Praktycznie biorąc, to jest odległość między stópką a rączką. To jest 90 cm. Długość kosztura. Długość kosztura. To jest więźba. I teraz przed przystąpieniem prosiłbym, żeby troszeczkę ubić, wyrównać tą ziemię. No i następnie wbijamy do końca kosztur, okręcamy, no może być raz, dwa razy, delikatnie wyjmujemy tutaj. I następnie druga osoba wciąga delikatnie, to w miarę trzeba brać. Wkładamy, to powinno samo wlecieć, ewentualnie troszeczkę lekko ugnieść na początek. Następnie nogą musimy tak pod pewnym kątem, żeby nie było tych wolnej przestrzeni na tej całej długości, bo by nam wyparowało i uszła wysadzone. Jeszcze na końcu troszeczkę przysypiemy piaskiem, no i lekko deptać. I tak wygląda mniej więcej prawidłowo posadzona sadzonka sosny.